24 emva kwensimbi yesixhenxe singena emihlinzweni olukhanya ukhona efika nje uyabuza phone ukubiza ufone ebani ubi khona nyali because kufani kani babi uthupha phone ubu cellphone cellphone uphi ebani Hayi sento kukhona kaloku kweli wena uyayazi ngibona ndimthandayo mnganami ngoba ngiyibona ifone apha studio tu yazi qhoke mina ke mluleki xa nimjonga uLucan ndisike ndifuna umtyobela iliso serious kuba nelani qobo nemzinta man ngoku Eric Tinga eya eqhela ba Eric Tinga naku Eric Tinga kaloku pastor ungazi pastor Eric Tinga kaloku pastor and kuthiwa wena mluleki apho ukhoyo ngoku unento ngoku yoba into mawuyenze uthethe ngabanye abantu and andithandi mina nomafa into oyithethileyo Phingo emveni kolwesithathu andithandi into oyithethileyo caba kaloku apha eSouth Africa ngoku kukho iteam engu-view once andifuna nto mluleki ukuthi kukho iteam ezingo-view once iteam iwina namhlanje yenyuke ngengomso ayisekho andifuna nto mluleki because asifune zazinto mluleki please pastors ziyenzeka izinto eSouth Africa remember kuzuDisemba ngoku izicams nezinto zininzi and ngoku kuthiwa emthatha ungene ibutho kuthiwa kulo December emigidini emsebenzini okanye ebuhlanti ungena nge-R10 hayibo ngobako sisimanga santoni kuthiwa akho umuntu uzawusela mahala kuthiwa kufuneka ube negalelo xa usenzile uba uye emgidini uhamba uphethe itiger yakho basibizela ntoni kanti John into zenzeke emthatha and uyayazi ngimthatha njani kange ndiyothukwe xa kuthiwa yenzeke emthatha yaqomba hayi bayayideserve abantu bebedeserve noba yi-20 because basela free wathi umntu ayogida umbone ephethe ibhotile esogqiba afune ezimbini hayi kodwa lothina mayiphele lapha ebephethe ilahla ufuna ufuna njani ihenisi kodwa uze nekomando kunzima ngokuthi breaking jonga zi-breaking news zikaDisemba ngoku pastors kunzima ngokuthi abefundisi bebehlela imeeting izolo yoklina ibhanka kaloku ngoku izishumi ziyenyuka nguzawuyi-20% kuDisemba kanjani kaloku ibe izishumi ziphinde ngoku zibe ngu-20% afuna ibhonasi kuthiwa beklina ibhanka ngoku kuthiwa yonke imali ekuwe yityefondini because zininzi ezayo baqaphuka nawo amagqwele athi hayi nathi masifake yethu amagqwele nawo afake yawo imeeting athi hayi madoda kuthiwa amagqwele currently umntu oye kuwo awayithethe enye into athi fondini imeko okuyo awuzuyigqiba iveki ungekafi ingani ngokukhawulezisa uba ngaba uzayigqiba iveki le nto ikuleqayo ungekayi-atheki uzawufa kwenzela uba abantu bakhawuleze kuDisemba ngoku njengoba kuDisemba ngoku yintoni mani uThixo noSathane bangake baphula irekhodi nje bakhe bavane kulo Disemba ubone bezibhanka nalamazwi babazawuthi bazawulamba abantu kabenipinto uThixo noSathane baxolelana akho nto ngoku uzawunida amaqwele akho nto izawunida mfundisi amajita axolelene and ndifune xexolelene pastor ndifune xexolelene laa nto ayibhale phaa esibhakabhakeni angaxeleli mntu because uyayazi kaloku ininzi i-cheating eSouth Africa ngangayithethi kwi-announcement ebhalwe and ibhalwe nguSathane ubukho mna noThixo currently sibona ngasonye siyapho kanti okay ndibambile bangalambo bathi hayi kanzima lokhu ayingenzani kade kule veki kule veki ndibhizi and uyajikeleza futhi all off
Ndisesithubeni ngalo wami ngoku akasenaxesha lam. Hayi ndaba esithubeni. Ngoba lapha esithubeni. Kule veki namhlanje ndise eTinarha. Khona indaba eTinarha kuthiwa kupanela ndaba mandilibele kodwa lapha eTinarha kwanobuhle. Ngomso ukuthi izingomgqibelo. Usiya Seya and Friends uyasibiza. Usibize Komani eQueen's Casino. Ndizabe ndiphethe uVusi. Ndizabe ndiphethe uLiya Nqaba. Ndizabe ndiphethe uDabane, luthanda ukhala unyana kaMamcirha. Hey abantu baseKomani basentweni. Ngomso le. 8 ngo8 ixesha. 200 ka ayincinci imali ongena. 200 ka. Jonga lipi eQueenstown Casino? Yes, eCasino eQueen's Casino. And into eyenzekayo pha sibhukwe nguSiya because sifuna ukwenza la battle yethu. Yeah, off air. Yeah, ngoku izaba raw. Yima unibhatele. Uba usi kaloku no usi usibhatele phathi kalo mamela. Mamela. Siya samcingela zakhatha havu because sifuna athenge la mcimbi. Athenga amazinyo. Yeah, fundraising. Ayo fundraising. Nge 5 Pastor. Nge 5 ka December mapi Khalile uyanga uyenzile ishow nge 5 ishow ikhona currently icomedians siyeza kodwa uSiya uzabe khona uVusi Oleki unolwazi uzabe khona uKatsino as well uzabe khona.